sega ni cuva. Ki na Kalou tani, se dredre cava ga au sotava. Au na muri tiko ga e vei gauna. Iliutaki au noqu Turaga. Iliutaki au noqu Turaga. Iliutaki au noqu Turaga. Maciu na kena wase 7 na tikina e 12. O koya na ka vakayadua ga dou sa vinakata me ra kitaka vei kemudou na tamata, dou kitaka vaka tale ga kina vei ira. Ni sa vaka oqo na ivunau vei ira na parofita. Ena yakavi vinaka edaidai da yaco mai qo na gone ni noda sota vakavuvale. Da duavata mada ga meda kidavaka na noda Tui, na noda Turaga, na noda iVakabula. Itaukei ni soqosoqo lotu, itaukei ni vuvale, iliuliu ni veivuvale vakaveiwatini, vaka kina nodra bula na isolisoli. Kemuni saka na le tolu vakalou, na Turaga, na Kalou savasava, Jisu Karisito na Luvemuni, kei na Kalou saka na Yalo Tabu. Keimami duavata edaidai vakaisoqosoqo lotu me keimami kidavaki kemuni ena kaukauwa mana ni yaca bula ni Luvemuni o Jisu Karisito ena yakavi vinaka edaidai. Vinaka saka vakalevu na nomuni sa tiko ena veivanua taucoko era vakarorogo mai kina na Luvemuni edaidai. Kemuni saka na Tui, keimami vakararavi yani kina, keimami na qaravi kemuni. Ni na biuta na nomuni vosa na gusudra na nomuni parofita, nomuni lumuti edaidai, ena solia na vakacegu ki na nodra bula na luvemuni era vakarorogo mai ena yakavi nikua. Vakadua tale, keimami duavata vakaisoqosoqo lotu me keimami kidavaki kemuni saka na Kalou savasava ena kaukauwa mana ni yaca bula ni Luvemuni o Jisu. Da duavata tale ga vakaisoqosoqo lotu, tiki ni yago i Karisito ni vakarorogo tiko mai, meda kidavaka nodra bula na turaga na qase levu. Sa keimami sa kidavaka saka na nomuni bula ena kaukauwa mana ni yaca bula i Jisu Karisito. Vinaka vakalevu na vakaio, vinaka vakalevu na cola kauveilatai, na vosota tiko na veikacivi ni Kalou kei na nomuni bula. Neimami masu vakaisoqosoqo lotu me na veivakavaikuritaka na Kalou na veiyabaki vivinaka, ni na marautaka na nomuni veiyabaki vivinaka vata kei na Kalou, bula ni radini, nodratou bula isolisoli, vaka kina nodratou bula na makubudrau. Vakadua tale vakaisoqosoqo lotu, sa keimami sa kidavaka saka na nomuni bula ena kaukauwa mana ni yaca bula i Jisu Karisito. Kidavaka tale tu ga na noda bula taucoko sara na lewe ni soqosoqo lotu eda cava mai qo na gauna noda sota vakavuvale, vaka home cell, online cell group, ena yakavi vinaka edaidai. Vanua duidui ni vakarorogo mai kina, veiyasai Viti, veiyasai vuravura, sa gusudra saka na qase levu me keimami kidavaka saka na nomuni bula, vei saka na vanua duidui ni vakarorogo mai kina, ni sa kidavaki tiko ena kaukauwa mana ni yaca bula i Jisu Karisito. Vei kemuni tale ga na veitiki ni yago i Karisito ni vakarorogo mai ena veiyasai vuravura, na veiyasai Viti, ni vakarorogo mai edaidai, se ni na oti beka na online qo, se na soqoni qo, ni qai vakarorogo mai, ni qai tune in mai, sa kidavaka vakatautauvata taucoko na nomuni bula ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Kidavaka tale tu ga na nomuni bula taucoko na vakarorogo mai ena veivale ni bula. Edaidai na siga ni bula, edaidai tale ga na siga ni veivinakati. Vale ni veivesu, kemuni beka na yadra bogi, se kemuni na suka tiko mai vale ni cakacaka, vei beka na vanua ni tiko kina, sa kidavaka na noda bula taucoko sara ena kaukauwa mana ni yaca i Jisu. Vakarau meda na rogoca na vosa bula ni Kalou ena gusudra na parofita ena dua na gauna lekaleka oqo, vanua cava iko vakarorogo mai kina. Vakarau meda na vakacacabo vua na Kalou ena yakavi vinaka edaidai, vakarautaka na yalomu ena yakavi vinaka nikua. Vakalougatataki keda vata na Turaga ena yakavi vinaka edaidai. Jisu, mo ni tu vakadua eke. E loqi ni yaloqu, meu cabora na imadra ni bula oqo. Jisu, ni kakua ni laivi au taudua ga. Ke ko ni yali, meu na qai ravi tale i vei. O Jisu, kacivi Jisu. Jisu, mo ni tu vakadua eke. E loqi ni yaloqu, meu cabora na imadra ni bula oqo. Jisu. Jisu, ni kakua ni laivi au taudua ga. Ke ko ni yali, meu na qai ravi tale i vei. Oh, Jesus, we call on you, Jesus. Jesus, come and dwell in me, I pray. Come and abide in my heart. Abide in my heart as I offer these sacrifices of praise. Jesus, oh, please don't pass me by. For without you, Jesus, for without you, Jesus, I can surely never make it on my own. Jesus, we call on you, Jesus. Jesus, come and dwell in me, I pray. Come and abide in my heart. Abide in my heart as I offer these sacrifices of praise. Jesus, Jesus, oh, please don't pass me by. For without you, Lord, for without you, Jesus, I can surely never make it on my own. We'll call on you, Jesus. Oh, Jesus. Jesus, come and dwell in me, I pray. Come and abide in my heart. Abide in my heart as I offer these sacrifices of praise. Oh, Lord Jesus, Jesus, For without you, Jesus, I can surely never make it on my own. For without you, oh, I can't go without you. For without you, Jesus, I can surely never make it on my own. For without you, for without you, Lord. For without you, Jesus, I can surely never make it on my own. Hallelujah. Oh, yes, Father God. Without you. Without you, without you, without you, Lord. Without you, Jesus. I can never, never, never truly have on my own. Hallelujah. Hallelujah. We worship you, Jesus. I can't live without you. I can't walk this road alone. In my heart, I need you. Holy One, come take my hand. I can't live without you. I can't live without you. I can't walk this road alone. In my heart, I need you. Holy One, come take my hand. I can't live without you, Lord. I can't live without you. I can't walk this road alone. Oh, in my heart, in my heart, I need you. Holy One, come take my hand. Meu na bula. Meu na bula ni vakayame. Se meu curuma taudua dodo vei au, dodo vei au na ligamuni Jisu. Mo ni mai tuberi. Meu na bula, meu na bula li, meu na bula li vakayame. Jisu. Se meu curuma taudua tu. Au gadreva na ligamuni. Dodo vei au na ligamuni Jisu. Mo ni mai tuberi. I can't live without you, Lord. I can't live without you. I can't walk this road alone. In my heart, I need you. Holy One, come take my hand. We'll sing it again. I can't live without you. I can't live without you. I can't walk this road alone. In my heart, I need you, Holy ni mai tuberi au. Jiova, mo ni mai tuberi au. Mo ni mai tuberi au. Haleluya. Au gadrevi kemuni Jisu. Hallelujah. I can live without you, Jesus. Oh, we need you, Jesus. Oh, we can live without you, Lord. I can live. I can live without you, Jesus. I can live without you. I can walk this road alone. In my heart, cava kei na o vekivuna, tekivuna ka tinia, Alifa kei na Omeka, tekivuna, tekivuna ka tinia, Alifa kei na Omeka. Ni cecere noqu Kalou. Ni cecere noqu Kalou. Ni cecere noqu Kalou. Na Tui dokai. Ni cecere noqu Kalou. Tui ni tui. Ni cecere noqu Kalou. O, ni cecere noqu Kalou. Na Tui dokai. Ni cecere, ni cecere. Ni cecere noqu Kalou. Ni cecere noqu Kalou. O, ni cecere noqu Kalou. Tui dokai. O, ni cecere. Ni cecere noqu Kalou. Hallelujah. Ni cecere noqu Kalou. O, ni cecere noqu Kalou. Na Tui dokai. Ni laveti, ni laveti noqu Kalou. Ni laveti noqu Kalou. E veigauna. Ni laveti noqu Kalou. O, ni laveti noqu Kalou. Tui dokai. Ni laveti, ni laveti. Ni laveti noqu Kalou. Ni laveti noqu Kalou. O, ni laveti noqu Kalou. Tui dokai. Keimami vakavinavinakataki kemuni tale Turaga ni keimami mai sota bula tale na neimami donumaka na cell group ena loma ni macawa oqo. Vinaka vakalevu na nomuni loloma, na nomuni veituberi tiko mai ki na neimami bula. Rawa ni keimami mai donumaka tale na yakavi edaidai. Keimami kalougata ni oni vakatara me keimami mai rogoca tale na domomuni. Vuqa era sa sega ni qai rogoca rawa na domomuni Turaga. Ra davo tiko ena idavodavo ni na mortuary Turaga ni ra sa kacivi nodra bula. Ia keimami kalougata ni se vo tale tiko na neimami bula me keimami rogoci kemuni. Vinaka vakalevu na nomuni na kauti keimami na vanua titobu ni nomuni vosa. Ni lumuta na nomuni vosa me rawa ni lako me vaka na kena kaukauwa au ni tala kina. Lumuti au tale ga nomuni tamata meu vakadewataka nomuni vosa ena kena ivakavakadewa ni gadreva. Vanua cava ra vakarorogo mai kina na luvemuni, Kalou ni veiyasana kece ga. Sotavi ira na yakavi edaidai. Me ra na kila ni veika kece baleti ira e se tiko ga vei kemuni. Ni vosa saka neimami malumalumu, ni bokoca neimami cala, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito mai, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Vinaka vakalevu worship team. Taumada na noda vakavinavinaka tale vakalevu vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Ni da rawa ni mai sota ena bula vinaka, me da mai rogoca na vosa ni Kalou ena yakavi ni siga nikua. Au vakavinavinakataka tiko na Kalou ni da bera ni da na taura na noda lesoni ena yakavi edaidai. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Vica ga na itukutuku me na vakadeitaki. Na noda bose kece na italatala qase kei na radini talatala qase ena wasewase o Suva ena veimama ni 5 na yakavi ni mataka. Sa vakanuinui tiko dina na noda mai sota, vica na ka bibi me da na mai veivosakitaka ena yakavi ni mataka. Sa vakavinavinakataka tale ga ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Kemudou mai Niusiladi, tamai Maca, tinai Maca kei kemudou na vuvale, talatala qase Dre kei na vuvale, tinai Vili kei na rau na gone, Tomawi Rokodiva kei na vuvale, kemudou mai Blenheim, talatala qase mai Blenheim, kemudou kece sara na italatala kei na vuvale mai Blenheim, talatala Naibuka, dou bula vinaka, talatala Ratu Vio, vinaka vakalevu na vakarorogo tiko mai. Kemudou mai Okaladi, na italatala qase Cakau, talatala Keni, talatala Suli Cua, Radini Mauga, bula vinaka. Kemudou na vakarorogo tiko qori mai Wellington, Nausu kei na Maraia, talatala Waisiki Masirewa, kemudou mai Waikato, kei na mai Rotorua, Mataisei, kei kemuni kece sara na veitiki ni yago i Karisito ni vakarorogo tiko qori mai Niusiladi. Sa kidavaki kemuni kece tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Me kidavaki tale tiko ga vei kemuni na vakarorogo mai Australia, ni bula vinaka, talatala qase Mo Radini kei na matavuvale, talatala qase Michael kei na matavuvale. Kemudou na tiko qori mai Mildura, talatala qase Eneasa, na matavuvale, Mata Nikola kei Nau Lidia, talatala Penitati kei Radini, talatala Simi, dou bula vinaka, talatala Kolikoli, ni bula, talatala Marika, tamai Meko kei tinai Meko, erau na gone, talatala qase Tui Cabelawa, ni bula vinaka, talatala qase Revi, talatala qase Tupeni kei Radini Salote kei ratou na veitamani. Ni bula vinaka, talatala qase Jerry. Vinaka vakalevu na vakarorogo, talatala Visai, dou bula vinaka. Kemudou mai na vakarorogo tiko qori mai Norfolk Island, dou bula vinaka. Talatala Rusi kei kemuni kece sara na lewe ni lotu. Vinaka vakalevu sara na dau sema tiko mai. Kemudou na vakarorogo tale tiko ga qori mai na veiyasai ceva ni Pasifika, ni bula vinaka. Veikidavaki tale tiko ga vei ira eso era vakarorogo tiko mai qo. Radini talatala qase ni youth, ni bula vinaka. Kei talatala qase, vinaka vakalevu sara na bula vinaka tale ga Tai, na itubutubu ni talatala qase, au kila ni sa yabaki 80 vakacaca. Vinaka vakalevu sara na ivakayakavi kauta tu yani, kauta yani ena siga Vakarauwai. Vinaka vakalevu sara na tia vakarorogo tiko qori mai Igiladi. Se o moce tiko beka, au sa veikidavaki tiko ga yani. Vinaka vakalevu ni sa oti na phase one. Namaki tale tiko na phase two. Sa curu rawa na kena imatai ena rawa taucoko. Bob, vinaka vakalevu sara Bob na veitokoni tu mai vei keitou i valenivolavola. Vinaka vakalevu Soni kei Atu. Vinaka vakalevu Tui Vatu, Jim, sa tiko tale beka qori mai Igiladi. Kemuni kece sara na gone ni Viti ni vakarorogo tiko mai Europe, ni bula vinaka. Kemuni na se qai sasaga tiko mo ni curu ena British Army, vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Na vei kemuni Joeli Ravonokula, vakarorogo tiko mai, Ana Sadrata, Talaqase mai Nadawa, turaga na Dauniyaulevu, Talaqase Utiko, Domoni Kibau, kei na matavuvale. Na tinai Tukai, radini minisita, ni bula vinaka. Eratou na gone, turaga na minisita, vanua cava ni vakarorogo tu mai kina. Kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki tale tiko ga vei kemuni kece sara na vakarorogo mai na yasavara, Talaqase Jim, kei kemuni kece sara mai na yasavara, Talaqase Pelosi. Ni bula vinaka. Kemudou mai Rakiraki, Talaqase mai Mataso. Kila ni sa lako tiko na ituvatuva ni sobu ni duru mai Mataso. Vinaka vakalevu na tara valenilotu mai Rakiraki. Vinaka vakalevu na kemudou mai Ba, Talaqase Tiko kei na vuvale, Talaqase Vosa, kei Radini kei ratou na gone, na matavuvale, Talaqase mai Lautoka. Bula vinaka vei Talaqase mai Yasawa, Mata. Sa donu tiko na nodatou lai sota ena siga Vakaraubuka, na noda ilakolako tiko yani Viwa ena veivakalotutaki. Kemudou na Talaqase mai Malolo tale kei kemudou kece sara mai Malolo. Talaqase mai Sonisali, Talaqase mai Namaka, vinaka vakalevu na toso. Mai Semo, Talaqase mai Cuvu, Talaqase Joeli, vinaka vakalevu na veivakalotutaki. Vakaitamera e caka ya mai Togovere. Vinaka vakalevu, sa nuitaka ni sa caka tiko qo na follow up. Vinaka vakalevu Talaqase Mala, toso tiko qori mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara Talaqase Nasili mai Keasi. Vinaka vakalevu na toso. Talaqase mai Sone, mai Vatukarasa, ni bula vinaka, cola vinaka Talaqase Saradria. Vinaka vakalevu sara na lai veitokoni tiko yani na veivakalotutaki mai Togovere. Kemudou na Central East Division, Talaqase Peni Moi kei na matavuvale. Bula vinaka, Talaqase Tui Tavuki kei na matavuvale. Kemudou kece sara na italatala qase. Talaqase mai Dawasamu, Talaqase mai Korovou, Talaqase mai Verata, na italatala qase Nausori, Talaqase Rewa, ni bula vinaka. Talaqase Nasinu, na italatala qase mai i Suva. Kemuni kece na italatala qase ni veiwasewase i Suva, nomuni matavuvale, vinaka vakalevu na vakarorogo mai. Talaqase ni English Service, ni bula vinaka. Talaqase Kope, kemudou na vakarorogo mai na English Service mai Nadi. Kemudou na Indian Service mai Lautoka, dou bula vinaka. Kemuni kece sara na vakarorogo tiko qori na mai Lomaiviti, Talaqase Mosi. Kemudou na mai Lau, Talaqase Daliga. Kemuni na vakarorogo tiko qori mai Lakeba, mai Moala, mai Nayau, mai Tuvuca, mai Vanuabalavu, mai Cicia, vakarorogo tiko mai Yacata. Ni bula vinaka, sa kidavaki kemuni tiko ena yaca ni Gone Turaga o Jisu Karisito na yakavi ni siga edaidai. Turaga na iliuliu ni veivakalotutaki, Mata, vinaka vakalevu. Kei na lai qaravi tiko na veivakalotutaki mai Nadroga, mai Togovere. Au sa nuitaka tiko ni na dua na bose vinaka vei keda ni mataka i Suva. Na vakalougatataka tiko na nomuni bula na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. Vica tale na yaca e tiko qo ka Lumi Tadreti Verata, Radini Talatala Qase. Kemudou na matavuvale Simione Cabelawa. Na ni se bose, bula vinaka Radini, Talatala Qase mai Tacirua East. Dilo Cavalevu, Melini Vatulawa, Ana Seini Rosi, Torika Mekemeke, Ana Tamata, Vueti Wame, Fipe Turakawa, Aprosa Ranuku, Ruci Ranuku, Ralulu, Rakulu ni vosota, Peli Waqa. Au bula vinaka, Masta. Au sa qai taura tiko na yacamudrau. Qo na qasenivuli mai Vunisea, Peli Waqa kei Radini. Ni vosota, niu kacivi kemuni tiko na nasi, au sega ni kila ni o ni sa vuniwai. Susana, ni bula vinaka kei ratou na gone. Vinaka vakalevu sara, au sa qai taura tiko na text nikua. Qo rau na veiwatini dau tokoni au vakalevu mai na yatu Yasawa. Lai qaravi tu na nodrau matavuvale. Ni rau se veiqaravi tiko mai Yasawa. Rau sa tiko qo mai Kadavu, sa vuniwai tiko mai Kadavu o Radini Susana, vaka kina vei Masta e Peli Waqa. Bula vinaka Talaqase Mes, Talaqase mai Kadavu, ni bula vinaka. Vukevuke ni talatala qase mai Kadavu, eratou na veitinani, rau na Drua, rau na cauravou, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai. Kei kemuni kece sara mai na Vualiku, Talaqase Male, kila ni sa lako tale tiko na veivakacokotaki, Talatala Qase Latu mai Labasa, Tuilevuka, Talaqase mai Seaqaqa, Talaqase Degei, bula vinaka. Nomudou mai Taveuni, Talaqase Isaia, mai Bua, Talaqase Pekam kei Talaqase Sabako, kemuni kece sara na tiko qori mai Bua, na vakarorogo tiko i Savusavu, Talaqase Tuaci. Au vakabula tiko ga ni baleta ni noda yakavi tiko ni cell group. Kemudou na lewe ni cell group mai Namadi, dou bula vinaka. Talaqase Lalako, Vanua cava ni sele tiko kina. Dou bula vinaka. Na yakavi ni siga edaidai eda na mai tomana tiko ga na lesoni me baleta na vosa ni Kalou. Ni da raica tiko na draki sa toso tiko kina na Kalou ena gauna oqo, sa draki ga ni nona sa vakadeitaka tiko na Turaga ni sa voleka na nona lesu mai. Na loma ni bai ni vakatataro e vakatataro tu kina o vuravura ena COVID-19. Se lako tu ga qo na kena ravuravu, sa qai toso cake ga na kena kaukauwa. Sa qai me vaqarai na kena wainimate, se bera tiko ga. Lutu sobu na bula vakailavo ena vuravura. Sa sega ni ra kila rawa na iwali ni leqa. Sa ivakadinadina tiko ga ni dina na Kalou. Qori na sign ni nona lesu mai. Nona vakalevutaki na veimate caca, vakalevutaki na ivalavala ca, batabata na loloma ni tamata, lako na taravale ni veimatanitu, tatavukivuki mai na vanua, na uneune, na waluvu. Qori na veika kece sara sa dusia tiko ni na dina tiko ga na Kalou. Qai tukuna o koya ni dou sa raica na veika oqo, dou ta cake ka vagalegalei kemudou. Sa voleka na siga ni nomu vakabulai. Ia ni da lako tiko ena draki e lako tiko na vuravura vei kemuni na wekaqu, sa na sega ni dua tale na iwali ni leqa, sa na Kalou duadua ga. Au qai raica tiko, au via wasea tiko vua dua na italatala qase ni dua na isoqosoqo lotu ena yakavi oqo. Keirau veitalanoa tiko mai Lami, na toso sa toso kina oqo na Kalou, koya sa toso vata kei na dina. The truth, the genuine, the real, the original. Sa sega ni toso o koya ena loma ni bai vaka Nikotimo. Meda sa sinai ga ena iVola Tabu ka da lala ena bulataka. Kalou sa sega ni toso i kea. Koya sa toso o koya ena vosa sara ga ni Kalou. Kei na kamikamica ni bula ena vuravura oqo sa tiko kece ena loma ni bai ni savasava ni Kalou. Sega ni loma ni bai ni All Nations, se loma ni bai ni talatala qase o qase levu, na loma ni bai ni savasava ni Kalou. Vanua cava o tiko kina, kakua tale ni qai o via veiraiyaki, raica ga na vosa ni Kalou. Au raica tiko na ka e tukuna o Aisea 55, na tikina e 11. Vaka tiko qoka na ka e vola na Kalou, ka vola o Aisea ka vakavuna na Kalou na bibi ni vosa ni Kalou. Tukuna o koya, "So shall my word be which goes forth from my mouth. It shall not return to me empty, without accomplishing what I desire, and without succeeding in the matter for which I sent it." Tukuna tiko o koya, na vosa kece kau sa tala, Aisea 55, na tikina e 11. Au wilika yani vei keda na kena iVola Tabu vakaviti. E vaka tale ga kina na noqu vosa kau sa vosataka yani, ena sega ni na lesu tale wale vei au. Ena vakayacora mada ga na ka kau sa vinakata, kau dau caka yaco ena ka kau sa tala kina. E tabu vua na vosa ni Kalou, koya sa lako mai ena gusu ni Kalou, me lesu tale lala. Na nona talai tu ya e talai vata mai kei na nona assignment. Na ka me mai cakava o koya ni bera ni lesu tale. Na vosa ni Kalou ena cici ga mai ka lesu tale. Nodra qai lesu ya, era kauta lesu na ivakadinadina. Se o ciqoma, se sega na vosa ni Kalou. Se o qarava vakatikina, se vakavo. Da raica tiko na italanoa ka tiko ena vola ni Marika wase 4, na tikina e 14 ka lako sobu. Marika wase 4, na tikina e 14, au na qai lako yani vakatitobu vakalailai ena wase ni Vola Tabu qoka. Tou raica mada ga e vica na tikina ka tukuna tiko na Kalou me baleta na nona vosa. Sa sega ni gauna ni noda vakamenemenea na lotu eda lewena. Sa sega tale ga ni gauna ni noda vakadeitaki ena dua na draki na noa. Sa gauna ni nomu vakila tiko na vou e yaco tiko ena veisekodi. Na sega ni rawa ni o dreta mai nomu siga nanoa mo mai toso kina nikua. O na drava. Sega ni rawa tale ga ni o nanuma ni vinaka cake nanoa ka ca nikua. Sega, na Kalou e vou ena veimataka kece ga. Eda na raica tiko na ka e tukuna tiko o koya na Marika wase 14. Vosoti au. Marika wase 4, ena tikina e 14. Sa kaburaka na vosa na dauveikakaburaki. The sower sows the word. Na vosa ni Kalou e vakatokai me sore ni kau, seed. Na sore ni kau, koya e rua na nona assignment. Matai, to produce after its own kind. Koya me na vakatubura sara ga na kena mataqali. Ke sa lako na sore ni kau ni meleni, koya me na solia mai na meleni. Na vu ni meleni, na vua ni meleni, na itaste ni meleni, na irairai ni meleni. Ia na ka e cakava na vosa oqo na seed. Kena irairai, kena ikanakana, kena iboi, e tiko ena loma ni seed. Dua tale, qai tukuna vaqoka na ibalebale ni vosa oqo na seed, to be multiply. Koya me na multiply. Me na multiply. Me na vakalevutaki tiko. Ia na vosa ni Kalou e sore ni kau. Ni gauna e yaco yani kina vei iko na vosa ni Kalou, sega ni o na rogoca, o na vakila na kena taste, o na vakila na kena iboi, o na vakila tale ga na kena irairai, ni sa tiki ni nomu bula na vosa ni Kalou. So e rogoca, e sega ni ra vakila rawa na kena ikanakana. Baleta ko na va na itabaqele ko e toka ya, tukuna vaqoka na iVola Tabu, ia ko ira oqo sa lutu ki na tutu ni sala. Tukuna tiko na Turaga, oqo e vakadewataka sara tiko ga na Turaga o Jisu Karisito. O ira qoka era sa lutu ena tutu ni sala. Tukuna vaqoka na iVola Tabu, these are the ones who are beside the road, where the word is sown, and when they hear, immediately Satan comes and takes away the word which has been sown in them. Tukuna tiko na kena iVola Tabu vakaviti, ia ko ira oqo era sa vaka na tutu ni sala. Sa kaburaki kina na vosa, ia ni sa rogoca oti, sa qai lako sara mai ko Setani, ka kauta tani na vosa sa kaburaki ena lomadra. A na ka e cakava na tevoro ena tutu ni sala. Au lako mada ga vakalailai na sore ni kau qoka. Ni tukuni vaqo na tutu ni sala, beside the road where the word is sown. Matai, the hardness of the heart. Na kena kaukauwa tu na yalo. Me kakua ni vakatarai me lutu na vosa ni Kalou me lai bula. Kena ikarua, na ka e vakadewataki tiko qoka, na duidui, indifferent hearers. Kedra duidui qo, ko e rogoca, oti ko e lako tiko yani ko tutu ni sala. E tiko tale ga na cakacaka, Satan's work and Satan's trick. Na cakacaka nei Setani kei na lawaki nei Setani. E cakacaka o koya ena tutu ni sala. Na veitrick kece kei na veicakacaka kece. Works and the tricks. E cakava tiko o Setani. Kila tiko ni vutuniyau tiko na tricks o Setani me tricktaki iko. Me rawa ni o laveliga tu ga, vaka haleluya, qera tu na wai ni matamu, qai sega ni vakaio na yalomu me lutu kina na nona vosa. Tukuni ni lutu ga ena tutu ni sala. Lako mai na manumanu, qai tomika. Toso sobu tale, tou na qai wasea yani vakamalua. Ko ira tale ga qoka, e tukuna koya ni ko ira tale ga, tikina e 15, sa kaburaki ki na vanua veivatu. Era rogoca na vosa ka vakabauta sara ena reki, ia sa sega ga na wakana e lomadra. A ra sa tu vakadede vakalailai ga, ia ni sa tubu e muri na rarawa se na veivakacacani ena vuku ni vosa, era sa tarabe sara. 18, ia ko ira oqo sa kaburaki Ena veiwa vakavotona, ko ira sa rogoca na vosa, era sa lomaocaoca ena vuku ni vuravura oqo, kei na iyau dau veivakaisini kei na dau gagadre, dau gadreva na ka tani eso, sa curu kina, ka vakaruguta na vosa, a sa sega kina ni vua. 20, ia ko ira oqo sa kaburaki ki na vanua vinaka. Era sa rogoca na vosa, a vakabauta, ka vua, a sa vua e 30 eso, 60 eso, ka 100 eso. Eda raica tiko i kea na nona talanoataka tiko na italanoa oqo, ka da raica na tikina e 17, na vovodea ira na veivatu. The shallowness. Shallowness. E lako ga vaqo ka sega ni vakawakana. Eda via tu ga ena vanua vovodea. Lako sara yani na kena tikina koya qai vosa tiko na Kalou na, qai da raica koya e lutu ki na qele vinaka, qai duidui tale na harvest. So e 30, so e 60, so e 100. Ia e qele vinaka. Na cava na duidui? Koya ko tukuna tiko, na duidui ya na gaunisala ni noda vakamareqeta se vakadinataka na vosa ni Kalou. Sa mani vakacava na levu ni noda kakase, da vakaseta na matanitu, na lotu, na vanua, na ca, da kaseti Setani, na kena dina ga, o mataqali qele vakacava o tiko kina. Koya datou na vuli tiko kina nikua, me tou na vulica na lesoni e tiko gona ena Marika wase 4, mai na tikina e 14 ka lako sobu. E dua na ka bibi meda kila ni na Kalou e vakarawarawataka sara ga na iVola Tabu. Sega sara ga ni dua na ka e cakava na Kalou me na dredre kina nomu bula ena vosa ni Kalou. Au taura mada ga nikua e vitu na ka bibi. Seven reasons why the Bible is simple. Na ka e biuta kina na Kalou me rawarawa. Tukuna tiko vaqo na iVola Tabu, because it is a revelation. E rawarawa baleta ni reveal sara ga mai vua na Kalou. Tukuna tiko vaqo na ikarua ni Timoci 3:16 kei na 17. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me vakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me ia kina na veivakatavuvuli ena ka e dodonu. Karua ni Timoci 3, na tikina e 16 kei na tikina e 17. Au wilika vei keda na wase ni iVola Tabu qoka ena kena iVola Tabu vavalagi. Tukuna tiko vaqoka na tiki ni iVola Tabu qoka: All scripture is inspired by God and profitable for teaching, for reproof, for correction, for training in righteousness. Tikina e 17, that the man of God may be adequate, equipped for every good work. Ni sa me yaco kina e dua na tamata ni Kalou ni sa vakarau tu, vakarautaki ena ivalavala vinaka kece ga. Au vakavinavinakataka baleta na ivalavala na ka ena takosova na ibulubulu. Sega ni bulu rawa. Nomu lai duri ena mata ni Kalou, Vakatakila 14:13. Ka vaqoka na vosa ni Kalou, ka rogoca o Joni e rua na domo, dua na domo mai lomalagi. Kaya o Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi ni sa kaya, vola Joni, sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate ni rau tu vata kei na Turaga. Karua ni domo qai na domo i koya, koya e control tiko na vuravura oqo, na Yalo Tabu ni Kalou. Na Yalo Tabu ni Kalou koya e control tiko na vuravura ena gauna oqo. Sa kaya na Yalo Tabu, ni ra na cegu mai na nodra cakacaka ena muri ira na nodra ivalavala. Au vakavinavinakataka na Turaga. Rawa ni o vakadonui iko, rawa ni o tukuna ni o donu. E dua na ka ena sega ni rawa vakadua ni o na lai vakacala na nomu ivalavala ni o sa na duri ena mata ni Kalou. Koya ko tukuna kina na yaga ni Vola Tabu ya, vakavuvuli, vunauca na ca, veivakadodonutaki, vakatavuli ena ka ni dodonu, me rawa ni yaco kina e dua na tamata ni Kalou ni sa vakarau tu ka vakarautaki ena ivalavala vinaka kece ga. Ni ka dina na vosa ni Kalou ki na noda bula, koya e vakarautaki keda meda tamata ivalavala vinaka. Meda cakava na veika vivinaka ena loma ni bai ni noda tiko ena dela ni vuravura oqo. Au kaya tiko vei keda, e vitu na ka e totoka kina na iVola Tabu ka vakarawarawataki, because it is a revelation. Tukuna tiko na ikarua ni Pita 1:21, ni sa sega ni vu na parofisai ena gauna e liu ena lewa ni tamata. Sa vosa ga na tamata yalosavasava ni Kalou, me vaka sa vakauti ira na Yalo Tabu. E rawarawa na vosa ni Kalou baleta e reveal sara ga mai vua na Kalou. Na nona reveal taka mai o koya na vosa ni Kalou vei ira na parofita ko era liu, na duidui ni tamata ko era volavola ena 66 na iVola Tabu. Na Kalou ga e reveal taka tiko na nona vosa me ra qai lai vola, baleta me rawa ni da kila o koya sa lesuva mai na veitabatamata, na veitabagauna, na veidraki kece ga. Qai reveal taka o koya na nona vosa me rauta tale ga na veitabagauna, na veitabatamata, na veidraki kece ga. Sega tale ni qai amendtaki na vosa ni Kalou. But sa na rauta vakavinaka tiko. E rawarawa kina ni through revelation. Nona reveal taka tiko na Kalou vei ira na nona tamata. Ka qai mai vakavuna me vakaiVolatabutaki se volai, me rawa ni da vuli kina na tiko qoka se na bula tiko ena gauna oqo. Through revelation. Iperiu 1 tikina e 1, sa ira na parofita ka vosa kina e liu na Kalou vei ira na qase ena gauna e vuqa kei na ivalavala e vuqa. Parofita ga e vosa vei ira na Kalou me ra lako kina na itukutuku oqo vei ira na qase ena gauna e liu, ena gauna e vuqa kei na ivalavala e vuqa. E vakadeitaka tiko vei keda. Kena ikarua, na vosa ni Kalou e rawarawa, o seven reasons why the Bible is simple. Kena ikarua oqo, because of its repeated truth. E vakananumi keda tiko mai na Veiyalayalati Makawa ki na Veiyalayalati Vou, e vakananumi keda tiko ga, repeat-taki tiko na dina ni vosa ni Kalou. Tukuna tiko vei keda na iVola Tabu na ikarua ni Korinica 13:1, ni dou sa voli ena ivoli, o koya mo dou qai vakarokorokotaka na Kalou ena yagomudou. Karua ni Korinica 13 na tikina e 1. Wili mada ga vei keda na kena iVola Tabu vavalagi. Na ikarua ni Korinica 13:1. Karua ni Korinica 13:1. This is the third time I'm coming to you. Every fact is to be confirmed by the testimony of two or three witnesses. Ni vosoti au. Au na wilika vei keda na kena vakaviti na ikarua ni Korinica 13 na tikina e 1. Karua ni Korinica 13:1. Vaqo na kena rogo vakaviti. Oqo na ikatolu ni noqu lako yani vei kemudou. Ena ivakadinadina na vosa kece ga ena gusu ni vakadinadina e lewe rua se lewe tolu. Au kaya tiko vei keda na ka e totoka kina, rawarawa kina na vosa ni Kalou. Dua ya, because it is a revelation. Kena ikarua, because of it repeated truth. E ivakadinadina tukuna tiko o Paula, rua se tolu. Lako tiko na vosa ni Kalou. Ni da raica tiko na iVola Tabu, e tukuna tiko na iVola Tabu vei keda me da raica na vosa ni Kalou, me da na vakabauta. Kena ikatolu ni ka e duatani kina na vosa ni Kalou, because it is written in the most simple human terms possible. E vakayagataki sara ga na noda terms ga vakayago me qai volai mai kina me rauti keda vakavinaka. E sega tale ni dua na ka dredre mo na lai raica me dredre vei iko. A volai na iVola Tabu vakaviti, sa volai na iVola Tabu vavalagi, sa levu na kena ivavadewa vavalagi, sa lako mai na kena vakaIdia vei ira na kila na vosa vakaIdia. Kena ikatolu ni ka e duatani kina na vosa ni Kalou, because it is written in the most simple human terms possible. If it is understood as it is written, then it is the simple book. Na gauna eda na kila vinaka kina sa dua na ivola rawarawa. Baleta e lako tu ga kina na italanoa ni ka dina. Rawarawa na noda vakamuria na ka levu e vakayagataki ira kina na tamata qaqa ni Kalou, ka mai volai vakaivola tabu. Rawarawa na nomu breakthrough, mo rawa ni tamata qaqa ke o vakavulica tu ga vakamalua na ka e dau cakava o Tevita. Ka lai qai vaqiqici Koliaci kina. Na ka eratou cakava o Mesaki, Setareki, Apetiniko, ko e batabata kina na yameyame ni buka. E volai sara tu ga vakamatata ena vakasama vosa ga vakatamata. Me rawa ni rawarawa kina vei keda meda na kila na Kalou vata ga ko e cakava na veika lelevu ya, ko e rawa ni cakava vei keda na gauna qo. Se bera ni veisau na Kalou, kemuni na wekaqu, ena sega ga ni na veisau. Na mana ni nona vakatucaketaki i Lasarusa, se bera ni veisau na mana ya. Sa qai vakarua na udolutaki cake ga na kena kaukauwa. Na nona cici na lokiloki mai lagilagi, se bera ni veisau na kaukauwa ya. Na rai nei Patimeo, e rawarawa ni da raica na iVola Tabu. Sa qai vakatau ga na mataqali qele vakacava o vakatara me bula kina na vosa ni Kalou. Se matai ni tabaqele, ko e tutu ni sala, se karua ena veivatu, katolu na veiwawa vavotona, se sa vakatara me sa dabe sara ga na kena qele donu, me rawa ni vuataka na vuana, na vua e vakarokorokotaki kina na Kalou. Dua na ka na levu ni tamata era vinakata mera vakalougatataki ena loma ni bai ni Kalou. Na Kalou, na gauna ga o sa lako mai kina ki na nona loma ni bai, sa vakarau tu na ka kece baleti iko. Ena qai raica na Kalou se vakacava na ivalavala ni nomu treat-taka na nona vosa. Walewale ni nomu qarava na vosa ni Kalou. Baleta o koya sara ga na Kalou, na vosa. Na gauna o vakaturagataki koya kina, vakadinataka kina na vosa ni Kalou ki na nomu bula, o na raica na ka ena cakava na Turaga. Sega tale ni na veisau na Kalou, na ka kece e bulia, e bulia tiko ga ena nona vosa. Ena lako tiko ga na vosa ni Kalou, ena qai bulibuli ka tiko. Kevaka e sega ga ni da na vakamuria na vosa ni Kalou, na dredre na bula. Dua tale na ka e rawarawa kina na vosa ni Kalou, because God is the author. Na Kalou sara ga ko e vakavuna na iVola Tabu. Sega tale ni dua. Koya ga e vola. Sega tale ni vu tale mai vua e dua. Mai na ivakatekivu na lima na ivola nei Mosese, qai lako mai me yaco mai vei Josua, ka toso yani na ivola ni Dauveilewai, na ivola nei Ruci, Samuela, lako yani na Matai ni Tui, Karua ni Tui, Matai ni Veigauna, Karua ni Veigauna. Sa lako tiko ga yani. Esera, Nemaia, Esiteri. Lako yani na Daunisame, qai toso yani Vosa Vakaibalebale, Dauvunau, Sere i Solomoni, Aisea. Sa sema tiko ga yani. Na veitabatamata na veigauna qo, so vei ira era sega ni bula vata ena dua na gauna. Me tautauvata na gauna ni nodra bula. Duidui na yabaki, duidui na century era bula kina. Ra sega ni veirai se ra veikilai. Ia na ka era vola e tautauvata kece ga. Baleta e dua ga e vakavuna tiko, na Kalou. Sega tale ni dua. Na Kalou duadua ga. Koya sa rui bibi kina na noda muria me rawarawa. Tukuna vaqo, au dau tukuna tiko vakalevu. Koya e Kalou rawarawa vei ira na tamata rawarawa. E sega sara ga ni dredre. Da ra vakaliuca na nona veivakabulai o Jisu ena iVola Tabu. E rawarawa. Qai mana vei ira na vakarawarawataka ga ya. Sa drava tu na qoli nei Pita, dua na ka e rawa, sega. Dua na ka tu vei kemudou, sega, drava lala. Dou sudra ga ni wai titobu, dou balata na lawa ena imatai ni waqa. 300 na iyate, 300 yards. Na 300 na iyate ya mai na baravi se vovodea vinaka sara tu ga. Ia ratou cakava ga me vaka ga na kena rawarawa ga mai na vosa ni Kalou, vakalailai ga ni wai titobu, matai ni waqa. Ko na ika lelevu kece ko e tu e Kalili, ra qai cici mai na loma ni lawa ya. Baleta tukuna o Pita, keitou a qoli mai na bogi lai mataka, sega ni dua na ka e rawa, ena vuku ni nomuni vosa keitou na kolotaka kina na lawa. Se vei e kaya vaqo ko Pita, na vosa ga e lako mai gusumuni e rawarawa kina vei keitou. Me keitou sa oca tiko, bogi lai mataka, sega ni dua na ka e rawa. Ia e vakarawarawataki ga me keitou kolotaka tale na lawa, baleta ga ni nomuni vosa. Ratou kovuta dua na qele ni ika vakaitamera. Sinai na waqa ruarua nei Jemesa kei Pita. Ratou dreta yani vanua na waqa sa voleka tu ni lutu dromu na bini ika. Ratou qai yaco yani vanua sa kaci tale tu mai vanua o Jisu, dou mai katalau. Ratou qai cabe yani sa tavu tale tu mai na ika. Ko na ika ratou vaqara i wai e tu mai vanua. Na veivanua e tiko kina na vosa ni Kalou, e tiko kina na ka kece eda vaqara. Sega ni tiko na loma ni lotu. Sega ni tiko na vale ni qase levu. Sega ni tiko na koro mada ga o Jerusalemi. Se na ruku ni vanua ko tukuni o Kolikoca, vanua e tiko kina na vunikau veilatai. Sega. Na ka kece sa tiko ga ena vosa ni Kalou. Kevaka da vakarawarawataka. Tukuna o Jisu vei Patimeo, na cava meu cakava vei iko? Meu rai. Kaya o Jisu, rai. Sega tale ni qai vaqo o Patimeo, au a sucu mataboko, Turaga, na vanua oqo ka e sega ni dua na wainimate e tu kina, sega ni dua na valenibula, meu rai vakacava? Sega, sa tukuna ga o Jisu, rai. A vakarawarawataka ga o Patimeo, rai. A rua sara na yaloka ni matana vou. E so qai via vakatitobutaka. Au lako yani i Bau, tarogi au mai dua na turaga, na cava mada na yaca ni vuanikau ko kania o Atama? Au vaqo vei koya, na cava e volai ena iVola Tabu? Na vuanikau. Au kaya, yala sara ga i ke o iko. Ko ni via kila pea se apolo. Ya gona na leqa tiko ni tamata ya. Ni dau viavia mo lai vakatamatataka na Kalou. Mo viavia lai kila na kau cava. Ke sa kaya ga na iVola Tabu, na vuanikau, cava sara ga i ke o iko. Ko tale ni o via kila na cava na yacana. Baleta na Kalou na ka e sa vola o koya, sa kila o koya, rauta vakavinaka meda na tatakube kina, me vinaka na bula ena vuravura oqo ka rawa na bula tawamudu. Kena ikalima, e dusia tiko vei keda na rawarawa ni vosa ni Kalou. Because it was given by God to be understood by the most simple and trusting people. Na iVakarua 29:29, na ka vuni e nona ga na Kalou. Na ka e vakaraitaki sa qai noda kei ira na luveda na veigauna sa bera mai. The secret things belongs to the Lord our God. But the revelation, the things revealed, belongs to us and our children forever. Koya na ka vuni e vunitaka tu na Kalou, qai reveal ga o koya vei ira na nona tamata me noda. Na ka e reveal taka ya meda na vinaka kina. Ena vosa ni Kalou, kau kaya tale tiko vei keda na kena ikalima ya, ni because it was given by God to be understood by the most simple and trusting people. Tiko ya na iVakarua 29, 29. Levu tale tiko na kena veitikina Vola Tabu eda na vakavulica ena yakavi ni siga daidai. Tukuna tiko vei keda na Jemesa 1, tikina e 2. Soti au. Oi kemudou na wekaqu, dou nanuma me ka ni reki sara ni dou sa lutu ki na veika e vuqa na veivakatovolei. Dou kakua ni cala, oi kemudou na wekaqu lomani. Jemesa 1:16. Tikina e 19, o koya oqo, oi kemudou na wekaqu lomani, mo dou kusarawa yadua me vakarorogo, mo dou berabera ni vosa, mo dou berabera ni cudru. Rawarawa sara ya. Berabera ga ni vosa, berabera ni cudru. E so e berabera ni yalovinaka, e totolo ni cudru. Eda qai nanuma ni baleta ga ni a cakava mai qo ka qo kau cudru kina, no. Duatani ga na qele e lutu tiko kina na vosa ni Kalou. Noda sabolo, sa sabolo vinaka sara ga. Na Gone Turaga o Jisu Karisito. Era beitaki koya mada ga vakailasu. E buli e dua na cala lasulasu me yaco kina o koya ena mata i Pailato. O Pailato mada ga sa sega ni raica e dua na ka me na vesu mada ga kina. E tadra tale na watina, kua ni cakava e dua na ka vua na tamata qori. Baleta au raici koya ena bogi ni sega ni dua na nona cala. Sega, sa lako ga me lauvaka ga na kauveilatai. Na ilakolako cake ena kauveilatai e galu, galu cake tu ga. Yaco vakadua na delana o Kalivari. Qai kaya tale o koya me ra vosoti o ira. Tamaqu, kakua ni cudruvi ira, ni ra sa sega ni kila na ka era kitaka. Io, keda dua ga kaseti keda mai me da rogoca. Sa da short fuse, short fuse tu. E sega ga ni da vakatara na vosa ni Kalou me dabe ena nona position ni vakatulewa ki na noda bula. Tukuna na iVola Tabu, tukuna o Solomoni, na tamata vuku duadua, na tamata e sega ni qarauna rawa na yalona, sa vaka e dua na koro e sega na kena bai. E vosa tiko o koya na veiyalayalati makawa. Veiyalayalati makawa na bai ni koro, na veimaroroi. Ni totoka na bai ni koro, na bula vinaka ni lewe ni vanua kei na nodra veivakatorocaketaki ena levu. Baleta na ivalu oya, na ivalu ga ni ose, seleiwau, moto. Sa tiko na bai, dredre na lako i loma. Ia ni dua e sega na bai, sa na meca sa curu ga mai na veivanua. Qai kaya o Solomoni, ni dua na tamata e sega ni qarauna rawa na yalona, sa vaka na koro e sega na kena bai. Curu ga ni vakaveitalia na vu ni ca. Kena ikalima ya, da raica tiko kina na Maciu wase 11, tukuni tiko kina na veika bibi me baleta na Turaga oqo, na Turaga o Jisu, kei na nona vosa. Kena ikaono, e rawarawa kina, because simply reading and believing is all that is required to understand. E rawarawa na noda wilika, e rawarawa tale ga na noda vakabauta, kevaka ga me da raica, kila, to understand na cava e via tukuna tiko mai o koya kei vei keda. Baleta e sega ni vaka me dua na code me code-taki tu na vosa ni Kalou, me dua tani na ka e volai, dua tani na ka e kena ibalebale. Qo e sega, sa tabu ga na tabu, sa io ga na io, sa sega ga na sega, sa dina ga na dina, sa lasu ga na lasu, sa ca ga na ca. Sa rawarawa sara ga. Ia mo na vakabauta ga na ka sa tukuna tiko vei keda na vosa ni Kalou. Dua tale, ko kena ikavitu, au kaya tiko kina ni seven reasons why the Bible is simple. Kena ikavitu qo, because 80% of it is plain history promises and simple instructions on how to live. The other 20% is simple prophecy or history written beforehand. Da raica tiko na kena itukutuku ena tiko na wase 8, da na qai lesu tale i muri. Tikina e 17. E rawarawa sara baleta e caka tu ga mai na history ga e talanoataki tiko mai. Qai dua tale na veiparofisai. E parofisai tiko me vaka ni lai yaco tale na ivakatakila, sa vakatokai na ivakatakila na ivola ni parofisai. Na ka e parofisaitaki tiko me baleta na ivakataotioti ni gauna. Na vuravura rawarawa eda tiko kina, ni da sa vakaio ga ni dina na vosa ni Kalou. Sa na rawarawa sara na noda bula voli tiko ena dela ni vuravura oqo. Tukuna vaqo ko Jisu, dou sa nanuma mo dou vaqaqara ena ivola oqori mo dou rawata kina na bula, ena ivola oqori e tukuni au. Tukuna tiko na Same, rawa ni vakasavasavataki koya vakacava na cauravou se na goneyalewa. Ni da raica tu na bolebole sa bolea tu na noda bula nikua, na nodra bula na itabagone. Lako na marijuana, sa lako mai na ice, na veika sa yaco ena veikoronivuli, primary school mada ga. Sa vakadomobula na ka sa yaco tiko kina. Da na beitaki cei? Da na beitaka beka na gauna? Da na beitaka beka ni ra sa sega ni koti, sega ni vosoti, sega ni kuita? Sega. Na ka kece oqo e vakavuna ga ni da sega ni vakadinataka na vosa ni Kalou. Baleta na gauna ni sa ka dina kina na vosa ni Kalou, Kalou ena vakalougatataka na bula. Na tiki ni Vola Tabu na ikarua ni Timoci wase 2, tikina e 13, vaqo ko Paula vei Timoci, gumatua sara mo vakaraitaki iko mo vinaka ena mata ni Kalou, tamata dau cakacaka sa sega ni dua na ka e madua kina, mo wasea vakadodonu na ivakavuvuli dina. 80, 40 vakacaca na yabaki noqu sa muria tiko na Turaga. Na draki duidui a lako curumi kei na veitaba yabaki sa lako curumi tiko mai. Au qai raica e dua na ka vakadomobula sa yaco tiko na gauna oqo. Oqo na ka e vakadomobula. Na tamata sa vakayagataka na vosa ni Kalou me laurai kina ni donu o koya. Sa sega ni vakayagataka na vosa ni Kalou me vuli kina o koya, me dina kina na Kalou. A sa vaka e laurai tu, dina beka ni sega ni laurai. Sa vaka e duidui na veimatalotu, sa vaka yaco tu na competition. Baleta noda sa via tukuna donu o keitou, e cala o ratou na matalotu ya. Sa lai yaco me vaka eda vaka na pati ni politiki. Meda rogoca dua na italanoa ca, baleta e yaco dua na isoqosoqo lotu, vaka meda wasea, me rawa ni da tukuna kina, ratou ya ratou sa leqa, o kedatou sega. Ia ni da lako na vosa ni Kalou na veimatalotu kece, eda veitiki ni yago i Karisito. Ni da raica na nodra cakacaka na veitiki ni yago, ni gauna sa mavoa kina e dua na qaqalo ni liga, tauvi raberabe beka, o ratou kece na yago taucoko eratou rokova. E nodratou kece na mosi ya. Eratou veivuke na kena vakasagai. Taubale na yava, vosa na gusu, rai na mata, vakasama na vakasama, rogo na daliga, mera vakataroga cava rawa ni caka. Era cakacaka kece kina na veitiki ni yago. Oi, qori rawa ni o mama ga na dua na drau ni kau qoka, qo buluta kina. E rogoca e daligamu. Vakasamataka na drau ni kau ya, na vakasama. Cici sara, betia mai na liga, mama na bati. Ratou cakacaka vata kece me rawa ni oti ga na mosi ni qaqalo ga ni liga. Sega vakadua ni dua e dua tale na nona porokaramu vou. Me vaqo o koya, laivi koya tu na qaqalo qori me mosi tiko keri, tou lako mada ko kedatou. Sega. Era posi kece tu vakadua ena loma ni bai ni qaqalo ni liga ya. Ka ra veivukia kece, ra cakava kece na nodra operation na veitiki ni yago. Me toso na yava, me yavala na liga, me rogo na daliga, rai na mata, yavala na vakasama, qaqi na batina me kania na, me mama na drau ni kau ya, me ra saga ga ena 100 na pasede ni nodra veivuke me na oti na mosi ya. Ia na gauna oqo sa vakadomobula tiko. Baleta sa vaka eda dui toto tu. Rawa ni veivakalotutaki tu ratou na New Methodist loma ni Keri Stand. O ratou cia, tou pasi o kedatou na Holiness. Sega, e dua na tiki ni yago. Dodonu mo duri kea, mo veitokoni ena counselling, veitokoni ena nomu raici ira mai na yalo era tu ena veivanua ya, sureti ira i loma na vanua ni vakalotutaki. Baleta e dua tiko ga na assignment. Me cecere tiko ga na ulu koya e control tiko na Kalou. E baleta ga ni da sa sega ni lako vakatitobu ena vosa ni Kalou, sa mai tu kina na duidui oqo. Duidui mada ga na italatala ena loma ni soqosoqo lotu. Duidui na ratou na loma ni cell group. E cava e yaco kina? Sega tale ni baleta e dua na ka, baleta ga ni da vovodea ga ena vosa ni Kalou. Vaka e totoka vei au na message ya. E vakacava na message ko vosa tiko kina vei iko na Kalou? Ko dau wilika tiko na mataka lailai. Na ka e reveal taka tiko vei iko na Turaga. Ko sa rui bibi kina na noda rogoca tiko nikua na va na itabaqele. Ratou na tolu na vakadomobula. E vica tale ga na vakadomobula e tiko na kena ikava, baleta ni qele donu. Qai duidui na tatamusuki. 60 eso. 30 eso. E drau eso. Au wasea tale na ka au sa dau wasea oti tiko. Dausiga tiko na vanua. Aisea na Vakatekivu 26. Tukuna vaqo na Kalou, na Kalou sara ga e reveal vei Aisake. Sa dausiga tiko na vanua Aisake. E lailai na dausiga e sotava tamamu Eparama. Ia o iko kakua ni o lako sobu i Ijipita. Tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Na kaukauwa ni vosa ni Kalou o koya rawa ni vakatubu, rawa ni vakadave wai ena loma ni vanua dravuisiga. Nona rogoca ga o Aisake a, sa teitei sara ga. Tolu na yabaki na kakaca ni qele. Sa rogoca rawa ga o koya na vosa ni Kalou. Tiko ga na vanua au vosa tiko kina vei iko. Sa kila o Aisake, ke sa tiko na vanua vosa tiko kina oqo na Kalou, na ka kece au gadrevi i ke sa na io ga i ke. Tukuna vaqo, qai kakaburaki o Aisake, qai tamusuka e yadrau. He reap hundred folds. Baleta na cava? E kakaca tu ga na qele. Ia na loma ni vosa ni Kalou, qai vakacabotaka mai na veimataniwai me rawa ni vakatubura na itei me tamusuka kina o koya e yadrau. Ni lai kelia na mataniwai, e tawa mai na wai, e sa dravuisiga tiko na vanua. Koya qai lai tukuna kina o koya na vosa yani, sa ra veileti tiko na kai Kira, ra kaya ni nodra mataniwai. Qai lai kelia tale o Aisake e dua na mataniwai, ra sa sega ni veileti. Qai vakatoka kina o koya na vanua o Riopoci, Rehoboth. Tukuna o koya, "The Lord has made room for us, and we shall be fruitful in the land." Eda na vuavuai ga ena loma ni vanua oqo, baleta na cava? E tiko na vosa ni Kalou. Vanua cava o tiko kina? England, Amerika, Australia, New Zealand, na Kalou e control tiko kina. Viti na cagilaba se cava, na Kalou e control tiko. Ke sa dausiga na vanua me tamusuka e yadrau o Aisake, sega ni dredre vua me bless-taki iko na vanua cava o nanuma ni tu kina na sega na dredre. Tukuna o koya, "Stay in the land which I shall tell you." Tiko na vanua au vosa tiko kina vei iko. Au sa vakamasuti keda na, meda kakua ni taura vakamamada na porokaramu ni noda vulica tiko na vosa ni Kalou. Baleta sa i koya ga oqo ka na itakele ka ivakadei ni noda tiko ena dela ni vuravura oqo. Tou na qai vakavulica baleta na vuravura oqo, kila na vuravura oqo, na vuravura vakaitamera oqo. Me ciri tu na vuravura oqo. Na lori, na waqavuka ra vuka ra tau, na manua, na samarini ra nunu, na vuka ni missile, na veivaluvaluti, ra tiko ena loma ni dua na vuravura ciri. E tukuna tiko na iVola Tabu ni vuravura oqo e frame-taki tu ena vosa ni Kalou. Na frame ni vuravura na vosa ni Kalou. Koya e vakacava na levu ni valu, na vuravura oqo ka ena set tu ga. Sega ni ratou sa valu mai na Tokalau e Loma, sa vakatatiki dua na yasa ni vuravura. Se sa lako na dobui ni monsoon mai India se mai China, me sa tekivu me dromu dua na yasa ni vuravura. Sega, baleta e frame-taki tu ena vosa ni Kalou. Au tiko mai Lepanoni na gauna valu tiko kina o Iraki vata kei Kuwait. Qai tukuni vaqo, qai cakava tiko Saddam Hussein ya. Koya qai vakavukaca tiko mai so na missiles Isireli, na gas missiles. Keitou tiko mai Lepanoni. Lako yani na isulu ni gas, na rogoca ga na yalamu. Na isulu ga o tokara tu, dara nomu isulu ni gas. Vaka ga isulu ni lako na vula. Sega ni laurai tale e dua na tiki ni yagomu. Sa da qai dau veirai toka, toka dua na stika i tabada. Da qai raica ke sa veisau na roka ni stika, sa tiko na gas na vanua da tiko kina. Na gauna sa vakila kina ni sa curu na gas i loma, sa vakila na yagomu, sa raica tiko na kena sign mo na raica na rairai ni matamu. Sa vakila ga e tiko dua na tamani icula vakaitamera. Na icula ya sega tale ni qai o luvata na isulu ni gas qoka. O dara tu ga, o taura ga ni cuqa, naburaka i sagamu, o cula iko ga vakataki iko. Dua na siga keitou tiko na Fiji House, ya na vale ni mataivalu ni Viti mai na headquarter ni UNIFIL. Lako tiko na veitalanoa, qai tukuna vaqo ka e dua na turaga ni valu. Na ivalu, na missile ko tiko vei Saddam Hussein, dua na ka vakadomobula e tiko vua. Koya ke vanataka ga e rua na nona missile ko ka kaukauwa duadua tiko vua, sa na waicala vakadua na vuravura. Na siga tale ga, au sa sega ni via dara kina dua noqu gas mask. Gauna ni sa tagi na yalamu, sa qai taubale mo lako i valenikana mo lai kana. Sa ra kaila yani, o na mate, au na sega ni mate. Au qai tukuna vei ira, sega ni Alifa kei na Omeka ni vuravura oqo Saddam Hussein. Na Alifa kei na Omeka ni vuravura oqo na Kalou. Au sega ni via dara dua na gas mask. Baleta au na sega ni mate. E dua e control-taka tiko na vuravura oqo. A sa i vei oqo Saddam Hussein? Nona palace, na nona vale, na manua, na ka lelevu a cakava tu me laurai kina, vakadakai pistol koula. Dua na gauna ya rau sa veivalataka na nona itikotiko na kalavo. Na qara dau vuni toka kina na kalavo. Sa suquta yani. Koya e tiko vua na missile rawa ni vakarusai vuravura. Na vuravura oqo e control-taka na Kalou. Sega ni na vakaotia na vuravura oqo na tamata. Na Kalou ena qai vakaotia ga. Ni lako mai na COVID-19 sa rere na tamata, lako mai na veimata qo rere. Na ka ga o rerevaka baleta e sega ni o dei tiko na vosa ni Kalou. Vosa ni Kalou e tudei, ena maroroi keda, ena vakalougatataki keda, ena cina tiko na yavada, rarama na gaunisala. Ni kakua ni leqataka na cava e yaco tu ena vuravura oqo. Ke dua na ka mo na leqataka, na kila na imatai ni taro taroga na Kalou vei Atama. E ya ga na taro mo taroga tiko vei koya. Atama, o sa tiko i vei? O tiko i valenilotu, se o tiko na loma ni vosa ni Kalou? Ke tiko loma ni valenilotu, namaka ni na namuraki iko vuravura kei na kena attack taucoko. Ia ke o bula na vosa ni Kalou, sega vakadua ni na vakayaco ka i kea na vu ni ca. Ena yakavi qo ni siga edaidai e rawarawa noda bula ena vosa ni Kalou. Vakanamata vua na Kalou ena yakavi ni siga edaidai. 10 na mataqali tamata. Ratou sa lako cake mai na worship team, au taura mada ga e tolu. 10 classes of people who find the Bible hard to understand. 10 na mataqali tamata era raica na iVolatabu e dredre sara ga, sega ni understand-taka rawa. Matai, those ignorant of its content. Ra vakalecalecava tu na ka dina tu. Kena ikarua, those too lazy to read. Ira na tamata vucevucesa na wili Volatabu. Those biased contrary to its truth doctrine. Na gauna sa rogoca kina na dina ni vosa ni Kalou qai bias na nodra vakatavuvuli. Qo e dodonu me vaqo. Qo e dodonu me vaqo. Rogoca, na iVolatabu e sega ni dodonu me vaqori. Na iVolatabu e dodonu ga me vaqo. Tukuna vaqo ko Meri na matai ni cakacaka mana mai Kena i Kalili. Whatever he says to you, do it. O iko gadreva dina na cakacaka mana. O iko gadreva tiko e dua na ka. Se sa mani o billionaire, se o sa vaka PhD. O veiliutaki se cava, you need something from God. Ia na ka ga mo cakava, vakamalumalumutaki iko na vosa ni Kalou. Ke o sa sega tiko ni o vakila na taste ni vuravura oqo. Sa sega tiko ni o vakila na irairai dina ni ka e dodonu mo raica tiko ena vuravura oqo. Me vaka au kaya tiko, ni sa dau vakatubura na seed na meleni, koya e solia mai na irairai dina ga na vu ni meleni, na roka dina ga ni meleni, na iboi ni meleni, na taste ni meleni, na solia mai. Baleta na cava? A lako i kea na sore ni ka. Na vaka tale ga kina na vosa ni Kalou. Tukuna vaqo na iVola Tabu, na daunisame, taste and see that the Lord is good. Vanua cava o dabe tu kina, vakarorogo kina, tovolea mo vakadeitaki iko ena vosa ni Kalou. Lala levu era sa takui tale i vuravura, au sa kaya oti tiko vei kemuni mai Urope. Levu ni veivale, levu na veivale ni lotu lelevu era sa lala tu. Koya sa bea lavu tale tu, koya sa ba tu. Mai Niusiladi mada ga. 1978 au lako i kea, ni vosoti au. 1980, 1998. Lai veivakalotutaki kea, dua na valenilotu mai Mount Eden. Sa ratou lai 12 tiko ga na lewena. Oti ya sa lai 11, sa lako sobu me lai 15, sogo sara na valenilotu, qo sa supermarket tiko. Ya na ka ena yaco ni da sega ni bula ena vosa ni Kalou. Sega tale ni dua na taste ni vuravura oqo me totoka kina na vuravura, na Kalou ga. Vanua cava o tiko kina, ni o bula na vosa ni Kalou, ena totoka. Vakanamata vua na Turaga, dua vei keda na sere ena yakavi edaidai. Na nomuni vosa au tukuna. Vakanamata vua na Kalou. Ia meu savasava. Meu savasava. Meu savasava. Na nomuni vosa au tukuna. Thy word have I hid in my heart. Thy word have I hid in my heart, O Lord, that I might not sin against thee. That I might not sin, that I might not sin. Thy word have I hid in my heart. Turaga na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, na qasenivuli vinaka duadua, dauniveituberi. Na Kalou dina ka yalataki ka kaya na Luve ni Kalou, e vinaka meu lako, meu na lai tala mai na Yalo Tabu, na vu ni ka dina, koya ena tuberi kemudou ena veika kece ga e dina. Na sega ni vosa vakataki koya ga, na veika kece ena rogoca ena tukuna vei kemudou, ka na vakatakila vei kemudou na veigauna, veika ena yaco mai muri. Turaga na Yalo Tabu, keimami kila ni sa vakatataro dina tiko o vuravura ena ivakataotioti ni gauna oqo. Na veika e yaco tiko ena iotioti ni gauna e muri oqo. E keimami kila na kena dina e tiko vei kemuni. Ni kauti keimami vakatitobu ena loma ni bai ni nomuni vosa, ka vakadeitaka vei keimami ni se frame-taki dina tiko na vuravura oqo ena nomuni vosa. Na tudei tu kina. Kaya na nomuni tamata o Tevita, au sa na ravi ga ena nomuni vosa, baleta e vakataudeitaki sara mai lomalagi. Ni vakavulici keimami Turaga. Ni vakavukui keimami. Ni vakayalomalumalumutaki keimami. Ni vakayalorawarawataki keimami. Me keimami vakaio ki na nomuni vosa na Kalou. Kaya na nomuni vosa vei Mosese me tukuna vei ira na Isireli, kevaka dou sa talairawarawa vakaidina na noqu vosa, cakava na veika kece kau sa vakarota vei kemudou, na Kalou ena qai laveti kemudou cake. Dou uasivi mai vei ira kece ga na veimatanitu ena vuravura. Na ka ni veivakalougatataki oqo ena yacovi kemudou ka lako siviti kemudou. Dou na kalougata ena were, ena sova ni kemudou kakana. Nomudou curu yani, dou na curu mai. Era na kaya na tamata ni dou tamata vakalougatataki. Turaga, keimami gadreva na vinaka. Keimami gadreva na veivakalougatataki. Keimami gadreva na curu yani, curu mai ena veika vivinaka kece ga me keimami sotavi kina. Ena sega tale ni keimami na rawata, Turaga, ena kaukauwa ni neimami lotu, se na matalotu cava lewena, se matatamata cava keimami vakatokayacataki kina. Keimami na rawata ga kevaka o ni veitokoni vei keimami, Turaga na Kalou na Yalo Tabu. Vakalougatataka na nodra bula na luvemuni era vakarorogo mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. Me ra vakaio, Turaga. Me keimami vakataki Samuela taucoko na nomuni tamata ka kaya, ni vosa ga Turaga, keimami sa na vakarorogo tiko na nomuni tamata. Ni laveti ena siga edaidai Vakalougatataka na nodra bula me ra idewadewa ni veivakalougatataki. Vakabulai ira me ra idewadewa ni veivakabulai. Laveti ira me ra idewadewa ni nomuni veilaveti. Turaga, ni vakalougatataka nodratou bula na praise and worship team, ratou na media, ratou na prayer warriors. Neimami vata Turaga na nomuni loloma ena bogi edaidai. Ni vakalougatataki Viti Turaga, neimami matanitu. Me vuavuai vinaka na veiqaravi. Na veimatalotu kece vaKarisito ni vakaveilomani keimami. Na veidela ni yavu vakaturaga me ra tekiduru vakatusa. Ni o kemuni dina na Tui, na Turaga, na iVakabula, na neimami Kalou. Vinaka vakalevu sara nomuni rogoca na neimami masu. Keimami na yalataka, keimami na qarauna, keimami na vakadeitaka me na nomuni tiko ga na lagilagi, na cecere, na dokai. Keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Nomuni loloma, na loloma i Jisu, na vakacegu ni Yalo Tabu, neimami nikua, ni mataka, ena veigauna kece ga. Neimami bula voli tiko ena nomuni vosa, ni kila ni se vo, kakua sara ga ni mudu. Emeni. A suka vei keda na soqoni, na qai dua tale tiko na sere vei iratou na worship team. Tini kei na noda program na yakavi edaidai. Kemuni kece tale talatala qase, na radini talatala qase i Suva, noda bose ena 5 na kaloko, ena veimama ni 5 na yakavi ni mataka. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Siga vinaka vei kemuni na siga ni mataka, bogi vinaka na bogi edaidai. You favored me, Lord, supernaturally. You bless me, bless me, overflowingly, abundantly. You have favored me, Lord, supernaturally. You have blessed me, blessed me, overflowingly, abundantly. Meu kune loloma e matamuni, na noqu Kalou. Meu vakalougatataki kemuni. Meu kune loloma e matamuni, na noqu Kalou. Meu vakalougatataki, vakasinaiti. You have favored me, Lord, supernaturally. You have blessed me, blessed me overflowingly, abundantly. You have favored me, Lord, supernaturally. You have blessed me, blessed me overflowingly, abundantly. You have favored me, Lord. Se bera tiko ni oti na program qo ni vosota. Na noda program mai Europe, Amerika, toka loloma, na mataka, tekivu tiko na 8, qai oti tiko na 9. Ni oti tiko ga ya keitou sa na sasaga tiko yani me lako sobu na yasava ra, keitou na lai live tiko mai Nadi, ena yakavi ni Siga Lotulevu, kei na mataka ni Vakaraubuka. Kevaka na donu tiko na network mai na yatu Yasawa, mai Viwa, keitou na tekivu live tiko mai kea, ena veivakalotutaki na caka tiko mai Viwa na Vakaraubuka, Vakarauwai, kei na mataka lailai ni Siga Tabu. Vakalougatataki kemuni na Kalou.